Helo bawb, bore da I chi o Withington, Swydd Gaerloyw. Dwi wedi dod heddi ar daith mas UKAFH. Wedi sôn am UKAFH mewn fideos eraill ar y sianel yma, ond wi wedi bod yma o'r blaen wrth gwrs. Felly na I roi link i'r hen fideo o'r tro diwethaf I ddod yma yn y disgrifiad isod. Ond beth ni'n gwneud heddi? Wel, wrth gwrs, dyn ni chwilio am ffosiliau. Ffosiliau Jurassic, ni'n chwilio amdanyn nhw heddi, a'r cwpl o geiau fferm yn yr ardal. A dyn ni'n gobeithio dod o hyd I digon o echinoids heddi. Hynny yw, mae'r lle'n enwog am I echinoids. Felly, gawn ni weld. Felly, mae bobl wedi mynd a dechrau chwilio nawr, a dyn ni, fi, Mark a Dave, yn mynd I chwilio yn hunain nawr. Felly, croesi bysedd. Dyma ffosil sy'n eitha cyffredin ar y safle yma. Olion trigonia, ond mae'r gragen I hun wedi un dreulio. Felly, dyw'r gragen ddim yma dim rhagor. Dim ond ôl y gragen. Weithiau mae angen clofio neu hollti cerrig neu weithio'n galed I ddod o hyd I ffosiliau. Ond ar y safle yma, na gyd sy'n angen yw cerdded ar y ca ac edrych yn agos ar y creigiau ar y llawr. A dyna sut ni'n ffeindio ffosiliau yma. Mae'n neis achos does dim angen wneud lot o waith am I waith. Just cerdded a mwynhau yn yr haul. Dyma ffosil fydd yn gyfarwydd I unrhyw un sydd wedi bod I rywle fel Southern Greiffia. A dwi ddim yn cofio dod o hyd I Greiffia yma o'r blaen, ond dwi'n gwybod bod nhw'n eitha cyffredin yma yn ôl Marc. Felly, nad un cyntaf meddi. Mae'r ffermwr wedi troi'r pridd yma yn arbennig I ni heddi. Ac war y teg iddo fe, mae wedi wneud yn haws o lawer I ddod o hyd I ffosiliau fel y Greiffia yma. Chi jyst yn gallu gweld nhw ym mob man. Sy'n eitha neis. Beth arall ni'n gweld fan hyn? Wrth gwrs, yn disgwyl bydd pawb sy'n gwylio'r fideo yn gweld pethau ac yn gweiddi arna I nawr I stopo. Ca bo fi ddim wedi gweld nhw. Dan bach o dragonia fyna. Y peth I wneud pan chi'n chwilio am ffosiliau safleoedd fel hyn yw peidio cerdded yn rhy cyflym. A stopo a chwpi lawr ac edrych yn agos ar y cerrig. Achos dyna sut ych chi'n ffeindio'r rai bach fel darn o gragen yma. Dwi'n yn siŵr, ond falle gallu fod wedi dod o hyd I trigoniau cyfan yma, felly na I lanhau hwnna gartre I weld, ac yn amlwg mae yna gragen ddeiglawr arall yma hefyd. Ond wy'n hapus ffeindio hwnna. Ac wrth I fi gerdded lan y ce, wy'n dechrau gweld mwy a mwy o'r brachiopodau yma. Felly llai o gregyn deiglawr a mwy o frachiopods yma. Ond mae yna gregyn deiglawr hefyd, wrth gwrs, ond llai ohonyn nhw. A wedyn mae yna brachiopods rynconelid, fel yr un yma, a'r un yma. Dyna beth weles i'n gyda. Ond hefyd, chi'n gweld fan hyn, mwydod serpulid sydd yna, sef yn Saesneg fanworms.
Dyma'r fath arall o frachypod sy'n gyffredin yma, sef terbratwlids. Dyma'r fath arall o frachypod sy'n gyffredin yma, sef rinconellid. Y beth yn licio am rhain yw os ych chi'n edrych arnyn nhw o'r ffrynt fan hyn, maen nhw'n edrych fel gennau sy'n llawn danedd sy'n mynd i'ch cnoi chi. Wedi dod i'r ail ger byn hyn, ac mae'r craig yma tua'r un oedran, a dyma gragen ddeiglawr. A dyma ni. Mae llawer o gragen ar goll yn anffodus, bod chi'n gallu gweld rannau ohoni i fan hyn. Chi'n gweld cylchoedd bach fyna, dyna ble roedd blew wedi cysylltu ar gragen. Ond dyma'r ecinoid Clipeus ploti. A dyma'r un cyntaf wedi ffeindio heddi. Felly, da iawn. Yn lleol, maen nhw'n galw rhain yn Chedworth buns. A'r ro'n nhw yn ystod y canol oesoedd yn defnyddio rhain i bwyso cynnyrch, achos bod un o'r rhain yn pwyso tua pwys. Felly, maen nhw'n ddefnyddiol, neu o'n nhw'n ddefnyddiol am hynny hefyd. A dyma'r clipiws arall. Dwi ddim yn gyflawn, wrth gwrs, ond chi'n gallu gweld mwy o'r gragen yma. Chi'n gweld y patrymau. Dyma dop y gragen. Beth o'n i'n dangos ar yr un diwetha oedd y gwylod. Dyma dop y gragen. Ac roedd rhain yn byw just o dan yr arwyneb. Yn gwmws fel sand dollars heddiw. Ble mae yna garreg galch, mae yna galsyd hefyd. Dyma ddarn o galsyd. Chi'n gallu gweld siap y crisialau yn fyna. Dyma tu fewn i gragen ddeiglawr. Hynny yw, mae'r cregyn wedi mynd. Dyma beth oedd ar y tu fewn. A wy'n meddwl... beth yw hwn? O'n i'n meddwl taf darn o glipius oedd hynny yn nege. Wel. Mae'r glawd i cyrraedd, ond cofiwch fod y ddim fath beth a tywydd gwael, dim ond dillad anaddas. Felly, wedi gwisgo'n hoti nawr, wedi gario ymlaen. A dyna fi wedi cwpla yn Withington am heddi. Mae'n fideo eitha byr y tro yma, wy'n gwybod, ond gobeithio bod chi wedi joio fe. Na i ddangos lluniau o'r ffosiliau nath pawb ffeindio ar ddiwedd y fideo fel arfer. Cofiwch hefyd, os ych chi eisiau dod ar taith mas fel yr un heddi, gallwch chi ymuno ag UKAFH ac bydd y manylion ar y sgrin nawr. Felly, yr unig beth sydd ar ôl i fi wneud nawr i weid hwyl fawr, a hefyd cofiwch, os ych chi'n licio'r fideos yma, os ych chi eisiau gweld i'r fideos mi'n rhoi lan yn y dyfodol, cofiwch dan ysgrifio isod a hefyd clicio ar y gloch mwyn i chi beidio colli mas ar fideos y dyfodol. Iawn, na ni te, hwyl i chi.